Ka Behdieñkhlam 2025 ka Raij Jowai, ynne ka Mulong 12 tarik, da poi ka cha ka sngi wa ar, heiwa nyngkong dang step da pyndep ya ka kñia Aitnar, hapoh i peit u yoo Dolloi, Pator, Langdoh, Sangot wa San wa kiwi. Ki kmai raij ynne da lai thooh ki ya ki dieñkhlam na khloo, wa wanrah chapoh ka raij, katwa ki khon raij wan da li thooh ki ya ka khnong Blai. Hadien wan da wanrah ya ki dieñkhlam cha Iawmusiang da jar jar ki chnong, wa kynthup ya ka Panaliar, Lumyongpyjam, Lumkyrwiang, Yongpiah, Tpep Pale wa Dulong. Neitæ wan ka khon raij da lai thooh ki ya ka khnong Blai, ya kawa da pynchong chipor hapoh Sawiar, hajan ka yung krehkaam u DC Jowai, wei da rah ya ka cha Lumsoyung, man poi lut ki dieñkhlam ha Iawmusiang. Ynne ka sngi ki khynnah chynrang wa kynthai wa ki waheh da chad ka it ki, dei mynsiem wa kmen, hei keh ki bom ki bikur ki cheng cheng wa ka buri. U Dolloi ka Elaka da ong wa ynne da pynpoi lut ya ki dieñkhlam na ki kmai raij, wei hadien wan ki khon raij da pynchong ki ya ka khnong Blai ha Lumsoyung. Ha kani ka sngi da wan sakhi da ki hajar ngut ki kynthai wa khynnah, kiwa da riam ha ki sula wa miat wa phooh wa pheiñ chirup i ksiar i rupa, iwa pynman ya ka sngi kawa chongkhia. Dei klam, dei klam. Heini kini ya ki utang sek, ki utang rukba yong nga. Dei wa khublei kyrpad phi waroh ki blai. Hynne ha pyrdi yong me u Tre Kirot Kynrad u khlieh tam. Dei ong 1000 ngo. kani ka ding se ka ding chan yong ka chnong yong ka thaw. Da ngaw long suit, da ngaw long chor. Para i yim bar yim chang na ktien ha ryndang. Yong ngaw long suit long chor. Yow yoh ya tæ i mon i khi yong mi ar tarik ro kret. Katæ kyndat khanya ya ka ñiaw yutang yong nga. Hei nam em tu yong mi tarik ro sim Blai. U khlieh tam. De wong chi ja chi. Jump, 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 mandi, mandi. Toh ka sngi Mulong, ka sngi wa ar yong ka Sosngi Layaw, yong ka Tayaw Behdieñkhlam hapoh ka elaka Jowai lane ka Raij Jowai. Dar i mynsiem sñiaw kmen u e ya kani ka warta ka chula cha waroh ki nongap, ki nongsñiaw lyngba ki nongpathai khubor. Wa ka jingpyndep niam nadooh por step wa pyndep ya ka kñia Aitnar. Aitnar ko man ka jingengoh ya ka Syiem Aitnar neibynta u pynkhroo pynkyntang ya ka. Wa nadooh ne ka sngi ym hoi de em ki bru ko yoh tba le sait kti ha ka um. Ka nadooh por ka sngi Muchai, ka sngi ko hiar yong ka Dieñkhlam na ka Bei Punbon, ka Dieñkhlam yong ka Bei Pundoh. Ka jingpyndep niam ne ka sngi sñiaw su sñiaw kmen wa man ka jingleh niam ko miat ko bha, ko e ka jingkyrmen. Wa waroh kiwa wan chaad wan kynthih daw yoh ki jingkyrkhu. Wa kamjooh le waroh kiwa wan pait ya ka Behdieñkhlam daw yoh ki jingkyrkhu. Wa ka Syiem Aitnar daw e ka ya ki kamwa jooh e ka ha ki snem ki por na chwa. Chooh chooh hadien wa da dep pyndep ya ka kñia Aitnar, da yachem ki kamai raij ha Lumpyrdi, hei wa li thooh noh ki ya ki dieñ seh dieñ chaad, lane ki dieñkhlam na ki khloo ki kjam, kiwa chwa wow rah da dep em da ka ngooh ka dem nadooh sngi kawa sdang ki pam ya ki, wa pan bor ki na ka Bei Rymaw, wa khai lung biang i tre i thied yong ki dieñ, na yambar thiang yong ki dieñ. Katwa ka khon raij da lai ki cha khloo li rah ya ka khnong Blai. Tæ ne em heini thaw u ban sah miet ya ka khnong Blai. Ka khnong Blai toh ka khnong kawa em niam em rukom, kawa ki khon raij toh du ki donhi kawa ye u rah lane u pynemkam ya ka. Tangwa ka jingngooh Blai hi man ka neibynta hi ya waroh ki khon raij ki kamai raij. Tæ e ka jingsñiawngooh ya waroh ki department waphær waphær wa e ka jingyakreh lang ne ka sngi, Wa yoo ym em ka jingktah ya ki luti ki syngkeiñ, ki kari, ki motor, kiwa kamjooh leh khamtam ya ki paidbah kiwa yakrehlang chirup ya pynlai beit ka Behdieñkhlam ne ka sngi. Namar jooh chem beit ka sngi Mulong, jooh chem jingeh bha i, toh wa rah ya ki dieñkhlam na khloo, man ka luti wa jngai, em jingktah i lai wan ki bru. Hynrei ne ka sngi e khublei kyrpang ya waroh ki paidbah yong ka Ri Jaintia kiwa yakrehlang neibynta wa pynlai beit ya ka Behdieñkhlam ne ka sngi Mulong, ka sngi wa ar yong ki soo sngi le yaw. Behdieñkhlam wa suk kmen, to u Blai Kynrad nang kyrkhu kyrdoh, wa ya kyrmen skhem khut lang leh ya kiwi kiwan, wa nang ya soh kti lang ha ka jingpyndep niam mynstep ka sngi Musiang, wa man biang ka jingchad chini cha yaw, wa ka sngi Muchai nang toh man ka jingchad pynkut aitai ha Syiem Aitnar. Khublei chibun, chi hajar nguh. wan i kam. Da yeng ka ngooh, da yeng ka dem, yeng ka pan, yeng ka dun. Yeng ka pynap, yeng ka pynsñiaw Blai Kynrad. I yong ka mohor, yong ka nthiar. I yong ka da dep pynlang i. Me Tre Kirot Kynrad, hajrong ka hukum yong me, wow yachem me sduk ka ngooh ka dem ka pan ka dun ka suit ka chor. A Tre Kirot Kynrad, hajrong ki kular ki yong me, ya nga u ñiaw saw, ya nga u ñiaw soo. Wa da wan peit wan yoo mi nga. Soo sngi le yaw. Hadien wa da dep kyrkhu, hadien wa da dep kyrdoh mi. Hadien wa da dep biang, hadien wa da dep.